Tataw ning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours, GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours, GB. Magpartisipar, asin magkapot, tanganing maintindihan. Ngunyan, uya, ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez, asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours, GB. Yan, sumabi tayo. Sige, sandali po muna tabi, mga tugang ta. Buwelta na kita sa satuyang mga programa. Hindi po sa DCGB. Ini po ang sa indong programa hatod kan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DZGB AM. Kada Sabado ang sarong episode na naman kan Legally Yours GB. Yan. Legally Yours GB. Sandali, tamay nag-upload sa satuyang programa ha. Tibaad kon emergency ini o kon ano tabi aramon ta baad emergency nag-intro pa lang kita kang programa may nag-upload tulos. Hello. Hello po, sir. Andiyan po si attorney. Mapuon pa sana po ako kang programa, Sir Tabi. Day pa nga ni nakaka-intro po nin Maray. Okay. Nakamonitor ka po, Tabi, sa radyo? Iga po, iya po. Oh. Tama ihapot lang ako pa, no? Oh, sige, Tabi, ha, ta. Kuhan ako ning programa, Tabi, Sir. Pero pwede ako makasingit kung adjust may naka-introduksyon na kamo. Oh, sige. Ano ang kahaputan mo, Tabi? Taday pwedeng magsabay sa cellphone, Tabi. Gagamiton ko man ining cellphone. Pagkatapos kan hapot mo, ibaba mo ang telepono, Tabi. Taapudan ko man si Attorney Giselle Basanta. Ano po, ha? Araw po na kayo nangyari po. Sige. May nabakal akong lote sa Taisan. Anihon sa ang titulo ko, approve na po. Ngunyan, kang makudal na kami, igwa nang nagkagmi mo ang budak kinudalanan ng iba. Oo, ako nga nung gibuong ko po. Sige. Sige, basta may nagdadagog ka ngunyan sa radyo. Ipo. Tabayan mo po ako. Ipo. Relas una, sir. Papunon mo ng programa, Tabi, sir, ha? Taon na ako emergency pa. Ipo. May nabakal kang lote. Opo. Kompleto dokumentos, papeles. Oo, kompleto po. Nagbabayad na nga ako sa buwis. Oo. Nagbabayad ka ng amilyar. Oo. Nasa ngaran mo na so lote. Iyo po. Ngunyan, anong nangyari po? Kang mapakudal na kami ngunyan mismo, may nagkudal na, wala pinabarakal na da, sabi kang kataraig ninda. Kinudal na so loteng nabakal mo? Oo. Subilog na lote, kinudal na? Iga partial pa lang. Partial kang lote mo, kinudal na? Oo. Nagdumana kami sa kapitan. Oho. Oo. Pag-ayuson daw kami. Oo, ayuson daw kami. Sabi, paano napabakal? Oo. Sisay da at Tabi, so nagpabakal kang loteng nabakal muna. Kulang na ako yan sa pangarap. Tamabalik po kami sa Martes. Pinabarakal na. Pinabarakal na giraray, so loteng nabakal mo. Na. Opo. Tapos, so nagkudal mo niyan, so nakabakal na naman. Hindi ko po kung sisay, basta di ko maaram kung siya sa kuyan. O basta pinabakal na daw. Kaya, pinabakal o da gabalak pa ipabakal pa sana. Sige, Tabi, tapudan ko na si... Ibaba mong telepono, magdangog ka lang sa radyo, Tabi, ha? Dahil na po ako maapod, ano? Ibaba mo na, i-off mo na, taapudan ko si Attorney Giselle, then pagkatapos ning simbag ni Attorney Giselle, kung ikaw ka pa ning hapot, ibababa ko man ng telepono ni Attorney Giselle, then uapod ka giraray, ha? Ay po, i-off ko na po. Sige, Tabi. Dahil kaya pwedeng pagsabayon sa sarong cellphone ining apod din do. Taapodan ta na si Attorney Giselle Basanta, ano? Yan. Yan na. Igwa na kita tulos ning parokyano. Pa ita naka-intro. Blockbuster na tulos. Attorney Giselle Ampanyero ng Bayan, good morning, Tabi.
Good morning, Ping. Na-monitor ko man nga ni Aha. issue ni Sir. Sige, simbaga na tabi Attorney Giselle. Sige, Ping. Arog po kayo ni. Sabi niya nga ni po kanina na nabakal niya dahil sa property ito, pero dahil man niya tulos ito tig-possessionan. Granting na sugabos ng tig-sabi niya, ginibo niya man sa due diligence na nararapat para sa sarong pagbakal ng property. As in, tig-sabi niya kanina na igwada siyang title. Kung at face value, kung sabihin tama ng ganda, iko siyang titulo, di may right siya na para pahaliw nitong nagkukudal na ito. As in, ipa-declare na null and void sa mga sales o mga deed of absolute sale na pinag-execute kay itong persona na sangunyan iyong nagpo-possession kang daga niya. Aha. Dahil nga ni ang sarong tao na may sadiri ng property dapat napoprotektahan under sa Torrens title. Sa tigsabi niya baga, iguda siyang title. Siguro po, kung ang title niyang ito nakapangaran sa iya, protektado po siya kang Torrens system kang sa tuyang nasyon na dai nanggad siya ma-jolt o ma-yugyug sa pagrugaring niyang ito po. Kaya ang pwede niyang gibuon, idagos niya muna itong mediation and conciliation sa barangay kasi parte yan po kang sa tuyang tigsasabing civil procedure, yung alternative modes of dispute resolution, parte po dyan ang katarungang pambarangay law. Pinag-uusay sa mga issues may kinaraman sa mga partido digdi sa particular na land dispute na ini. Ang masasabi ko lang po sa iya, igawa po siyang mga remedios sa lindong kan sa tuyang lay, siring man po, padagusin niyang muna po ang pag-urulay sa barangay kasi bago magduman po yan, magsangat sa korte, dapat muna sa barangay level lang. And tawan po siyang na igo siyang remedyo, either pwede niya ining kasuhan recovery of possession or reconveyance of property o bawbawiun niya so propriedad duman. Madepende po yan sa issue kang possession. Kung kasuarin nakapossession itong nagpabakal sa iya, as in pinasa sa iya o dineliver sa paagi kang mga deed of absolute sale, as in title na sabi niya nga ni pinapangaran niya na sa iya po. Yan, oho. Di may remedyo palan, primero tabi Attorney Jess, primero ipadagos mo na iya na hurusay sa Ladukan Barangay. Yes po, Ping. Opo. That's correct po. Diyan sa paghusay sa Ladukan Barangay, ano po ang kaipuhanan? Dapat nang ipresentaran mga dokumentos, pruebas tabi? Yes, Ping, kasi sa issue pa sa nakang barangay, dapat kung nag-claim kang ownership, dapat gabos na mga titulo o mga instrumento in connection sa pagbakal mo kang lote, i-present mo sa inda, bako lang Xerox, yung actual o original document mismo ang ipahiling mo. Kasi wala man na mas makusog pang ebidensya kang sa imong pagrugaring, kundi itong mga original na mga notaryadong mga dokumentong ito o yung issued na TCT o Transfer Certificate of Title hali po sa ROD kang Legazpi o kang probinsya kang Albay po. Yan. So titulo mismo na pinagtaon na sa iya, na nakapangaran na sa iya, Transfer Certificate of Title na hali sa Register of Deeds original. Then, ipipresentar niya duman sa hururon sa barangay tabi Attorney Jess. Now, kung dai tabi mapangyari ang hururon sa barangay, anon pwedeng gibuhon ni Tiyo tabi so caller? Kung wala man na warang mahamanan so pag-urulay ninda sa barangay, syempre po, kay puwan maghagad po siya nin certificate to file action. Kasi ini ang tigsasabit ang condition precedent para matugutan ng issue mo, ining land dispute ini, dangugon kang sa tuyang mga korte. Yan. Oho. Mahanap na siyang primero, sertifiko na dahil nangyari sa hururon. Si certifyan yan kan barangay. Then mahanap na siyang abogado. Masaangat na nin nagkakanigong kaso sa korte, susug na sa abiso kan abogado niyang makukuha over. Ping, ang particular na cause of action niya dyan po, tigsabi niya po na pinagpaparakal na itong mga parsela na covered kan sa iyang property. Oho. Ang gigibo niya po ipapakwayat niya yung title. Kasi kung ano man ang mga dokumento, mga titulo na kapot kaitong sa ibong na partido, nagkakast cloud o doubt duman sa title na kapot niya man po.
Oho. Yun pong tigasabit ang quieting of title. Tapos Mm-mm. hagado niya na ipa-declared as null and void itong mga dokumento o kaya itong mga deed of absolute sale o mga contract of sale na pinag-issue o pinag-execute kay itong kalaban niya pong partido. Yan. Ang sabi ni Tio, ni Sir, so nagapod, may nabakal siyang lote, yun na nga ito, nakatransfer na sa iyang ngaran, pigbabayadan niya na so amilyar, taon-taon, porsyon da kang loteng ito, pinagkukudal man ng iba ng tao ta, ipinabakal na gayon kaso dating nagpabakal man sa iya. Yan. Yes, Ping. Oo. Most likely po may mga disputes in sa boundary kay itong mga property ninda. Kung sabi nga niya, partial man lang da. So kudal naman, baka nagsarapawan lang po sa mga lumang lindero o mga mohon. Ang pwede niya pong gibuon dyan, mag-hire po siya kay genetic engineer as in ipa-survey po, relocation survey itong lote na nabakal niya po. Para matantan o talagang maugid kung sa ng mga linderos kay itong property niya as in itong kataning niyang o katakin niyang daga po. Opo. Mientras tabi Attorney Jez, na nagdadangog sa barangay level or halimbawa nakailibar nasa korte na, sumay sa diri kan daga si Tio, may diretso siyang mandahan na itong so nagkukudal kan porsyon kan sa iyang daga. Mali ka, ipahali ko na ini. Dahil kaning diretso dyan, pwedeng gibuhon niya yan, over? Pwede niyo po yan gibuon pero kay po naka-prayer po yan sa korte. Mandatory injunction, mag-agad sa ang land dispute between sa mga partido po. Opo. Kung halimbawa nasa barangay level pa sana, dahil pa sa korte, pwede niya man giraray na mandahan ito na pundon mo yan, taday pa na husay sa kuya yan na daga, over? Ang pwede niya po gibuon, pakihurunan kasi wala man siyang right na mandan yan. Ang sulamenteng pagmando po, province po yan o function po yan kang korte po ang magmanda sa mga partido, sa mga dapat nindang gibuon in connection sa pagkonsekwensya, either makasuhan ka ki malicious mischief o kaya kasuhan kang grave coercion, grave threats, arbukan. May mga konsekwensya yan. O kaya usurpation of real rights na may mga kaakibat na penalidad sa tuyang revised penal code po. Di kahirak man ni Tio, igos siyang legal na titulo, inanaban pa siya dahil sa maka-pinjinti kaso ng aanab, over? Yes po, Ping. Iyo po, parte po yan kan sa tuyang mga sistema kan sa tuyang batas na dapat ang korte po ang mag-adjudicate ka mga diretsyon na yaon sa tuyang mga right under sa pertinent provisions kan sa tuyang batas po. Ay, opo. O, di sige. Ibababa kung natabi, Attorney Jess, tiba di pa siyang kahaputan, hahalatun tandit na minutos na mag-apod siya, tanganing ipasa ko naman sa imong linya tabi, Attorney Jess. Ano? Yes, Ping. Yes, Aha. Ping. Sige. Please do that po. Opo, sige. Si Tio tabi, so nag-apod, sige na. Apod ka na tabi, giraray, tanganing maakomodar na, kung igwa ka pa ning gustong ihapot kay Attorney Jess, ang panyero ng bayan. Nasa programa na po kitang Legally Yours, GB. Yan, sayang na ka, wala tayong music, beta, medyo nagka-diferensya yung ating konting kon dito. Mga gadgets, Ngunyan pong petsa 27 kan Marso taon 2021, Sabado. Sundo kitang 12 nin udto. Taod-taod madumang kita reconstruct kita kan sa tuyang pag-iba-iba programa. So legal trivia and then so diskusyon na ni Attorney Jess kung ano pa mga provisiones kanlay na dapat niya itong maintindihan asin may aplikar sa oral daw niya itong pagbuhay-buhay mapakinabangan niya to sa oral daw niya itong pagbuhay-buhay I should say para mas na maiksihir niya to ang sa tuyang diretsos para sa proteksyon kan sa tuyang persona asin kan sa tuyang mga propriedades sige na tabi tayo kung nagadadangog ka so nagapod si kabayan tagadigdi sa Legazpi apod na tabi pinaghalat yung apod mo kung igo ka pang gustong ipaklarifikar kay Attorney Jess, ang panyero ng bayan, ako mo daron takatabi. Nakakuan man da siya, nakamonitor siya sa radyo. Sana po magbagapod ka tabi hata halaton ko an sa imong yan na call na ma-klarifikar na an sa imong mga kahaputan. Dahil na nag-apod
O, sige, tabi tayo ha. Siguro iyon na ito, sa porsyon na ito, sa tuya mo ng enot na inakubudar, duman sa kahaputan ni Tiyo, legal na problema sa mga daga. Ano, sige. Bueno, di dire-diretso na kita kan programa. Apudang ko nagiraray si Atty. Jess na basantang panyero ng bayan para sa tuya ng legal trivia. And then ang pagdiskutir, ayan, nag-upload na sukan. Si Tiyo, nag-upload si Tiyo. Sadali. Hello, Tiyo. Good morning. Sir. Opo. Hello. May apat na sabi mo si attorney. Paluwayon mo tabi ang volume kang radyo mo tabi, sir. Ayun sabi siya. Tanaga feedback. Sergio. Paluwayon mo ngo natabi ang radyo mo, over. Okay. Sige po. Yan. Sergio, wala po ako niya po kay attorney. Opo, ikatabi so naghapot ka subago. Bako po. Iba naman. Bako. O di sige. Manawag man po ni sir sa daga sir. O sige, go ahead. Nagdadangugunyan si Attorney Giselle Basanta. Go ahead, tabi. Ano po sir, yung iba po kaming daga, yung nakapangaran kay Kwan, kay duman sa ama ko, hali po sa iyang ama, hali sa lolo ko. Ngayon po, may saro man na gaklim yung kuya, yung daga, gamay saro na gaklim na nagawar na po kami sa barangay. Dahil man po siya ng pinapiling na papel na katibay na pagkatotoo na siya na yung daga. Ngayon po, nag-apila siya sa municipal trial court na kumbaga i-cancel daw yung deklarasyon duma sa kuyang ama. Tapos po, sir, na pig-dismiss ng pig-dismiss ng municipal trial court. Tapos naman po, nag-appeal naman po sila sa provincial trial court. Dinismiss naman po, sir. Ngayon po, sir, ang tapos po kay attorney, ano po yung dapat yung gibon. Nagkaroon na po siya naman, sir, sa muyang daga, sa pangalan kang ama ko. Ngayon po, sir, ano dapat yung gibohon. Iyo. Sige di. Salamat po. Sandali. Bago may ibaba ang telepono, uni po ang sitwasyon. May daga si papa mo, tabi. Opo, sir. Buhay pa si papa mo? Ganda na po, sir. Ganda na. Okay. Kanagadan si papa mo, so titulo kan daga, na-transfer sa imo? Di po, sir. Di po, sir. Nguyan po, sir. Nasa pangalan pa kang ama ko ang deklarasyon. Sige, ngunyan. Nasa pangaran pa kan ama mo ang deklarasyon kan daga, ngunyan. Igwanin nagkaklamar duman sa daga nindo na ito, o sa daga ni papa mo na nagbirisay sa barangay, dahil nangyari, pigitaas sa korte, sagkod na parehong na-dismiss, municipal buda sa provincial court. Ngunyan, so, itong kalaban nindo, nagtugdok na nin istruktura duman sa daga ni papa mo? Yun po, sir. Nagtugdok na po siya. Anong pigtugdok niyang istruktura? Bato na po, sir, yung harong nila. Pirang taon na duman sindang nagtugdok buda nag-star? Siguro po, sir, na sa mga walong taon na siguro. Sa 8 taon na yan na pagtugdok ninda, kasabay na dyan so pag-questionar nindo sa barangay sagkod sa korte? Nung kapagawa pa sila, sir, ng harong, pig ko yan, pig duro ko na sa barangay. Yan. So, gustong sabihon, nagtutugdok na sindaduman, sa laog kan peryodong nagtutugdok na sindaduman, iyon na ito, so, nag-questionar na kamo sa barangay, sundo na sa nakaabot sa mga korte. Opo, sir. Sige. Ibaba mong unang telepono, magdangog ka na sa radyo, ha?
Tabi Kaya ta, po, sir, ihapot tayo kay Atty. Basanta. Ibaba mong una ta, apudan ko naman si Atty. Giselle Tabi, ha? Sige po. Okay, salamat. Sige, yan. Apudan ko naman si Atty. Basanta. Dahil di paano pwede magsabay ang duwang apod sa tuyang cellphone, buda sa console. Apudan ko na si Atty. Giselle. Mabenta kita ko niyan. Very good. Yan. Atty. Jess, Yes, Ping. ang panyero ng bayan, talagang mga daga ang problema. Ayun ka po, Ping. Di sige, go ahead Tabi, Atty. Jess. Kung nadagod Yes, mo. Ping. Yes, Ping. Mm-mm. Okay. Iyo baga ang mga karaniwan sa mga haputa kang nakaaging 10 bulan, may kinaraman sa propriedad po. Kaya nga ni po yun ang tutungkusan ta in as much as possible na gabos mga civil law, as in may connection sa mga property ang satuyang mga tigtutukar kasi iyo yun ang pirming problema po kang mga namamanwan. May kinaraman po duman sa question niya po. Dahil niya tigsabi kung sisayang ng gana duman sa korte kung siya kung sinda sa nagkaso o kaya sinda ang kinasuhan. Ang sinabi niya sana na-dismiss. So case sa municipal trial court as in na-dismiss man duman sa sa RTC. As in dahil mandang sa base sa kwento niya walang nangyaring apela. On the assumption na sinda ang nanggana sinda so kinasuhan. On the assumption na sinda so kinasuhan as in sinda so nanggana. Ibig sabihin na dismiss so ejectment case nasa MTC. Ibig sabihin ejectment case so tig-file o kaya nag-file ki kaso na wala sa jurisdiction kang MTC kaya siya na-dismiss. Kung aron po ka ng sistema, nanggana sinda, ngunya nagpatugtok so kalaban ninda sa kontrapartido ki harong duman, nag-star na duman within sa loob nagdurar 8 taon na naka-star duman sa property na tigsasabi nindang sa inda. May tax declaration sinda, nagbabayad sinda kang amilyar. Sa araw po ka na sitwasyon sinda ang kinasuhan sa nainot na pagkarasuhan sa korte. Ngunyan sinda mag-file po nin plenary remedy na punta pong action publisyana. Ibig sabihin ma-file siya kay recovery of property po. Ma-file siyang recovery of property either sa MTC o kaya sa RTC. Depende sa assessed value na yaon po duman sa tax declaration ni papa niya po. Kung ang assessed value sobra 20 mil, ang jurisdiction po kan nasa RTC. Kung below sa 20,000 yung assessed value sa MTC po. Duman po aligar niya po na sinda ang may right duman sa propriedad na ito, as in agado niya po sa korte na evacuate, as in i-surrender so peaceful possession duman sa inda sinda ang may right duman base man nga ni sa tigi-claim niya na ang daga na ito ali kay papa ay kay lolo niya, as in pinasa kay papa niya, as in igwaman sindang tax declaration, as in sinda nagbabayad kay amilyar, mga indisya po yan na sinda ang talagang nagbabayad duman, sinda ang nakapossession duman. Ang problema lang nga ni po dahil ang tax declaration baga po bako arog siya pag miraron kan sa tuyang korte kumpara sa mga torrents title ining mga title, mga TCT, mga OCT na pig-issue kang ROD. Ang kay puwan po talaga po pag araw kay ng mga issue na ang mga daga ta nasa tax declaration pa kay puwan to po na hagadon na magkaigwa kitang OCT o kaya TCT. As in mag-file kita nin nagkakanigong mga aksyon sa korte o kaya sa administrative agency araw kan DNR para matituluan po kita. Kung igwaman kitang diit na paggustos para mapatituluan lang sa tuyang mga property, dapat po inghuaon ta po na magkaigwa kitang mga titulo tangaling day po mayugyug ang sa tuyang pag-aangkin sa mga daga na ini, mga property ta po inita, ang mga property ta po importante po yan sa tuyang buhay po. Okay. Arog pala ang tabi ka ni Atty. Jess, pagkatapos kayo ng istoryahan tatawan tang pagkakataon so nag-apod naman sa itong panduwa, aaramon takon sinda so nagkaso duman sa nagtugdukan harong sa daga ni papa niya or kung sindaan ikinaso pagkatapos na-dismiss. Ano tabi, attorney?
Yes po, Kaaraman Ping. to. Day niya po ito na napaliwanag masyado kung sisay so nagkaso as in sisay ang kinasuhan po. Kung sinda ang nagkaso, di ibig sabihin sinda so natalo duman. Yan. Kung halimbawa, sige, asumiron tana. Halimbawa, sinda so nagkaso, duman sa nagtugdok nindaga sa harong ni papa niya, nahali sa lolo niya. Tapos sabi niya pakasuba-gubaga, na-dismiss sa municipal court. Then, initaas naman halimbawa ninda sa RTC, na-dismiss naman, pero sinda so nagkaso. Pagkatapos, 8 taon na itong so nagtugdok naman ng harong ni nag-i-star. Ano ang sa nagigibuhon? Pareho ka itong pig-explicar mo, tabi, attorney? Yes, Ping. Kung Aha. sindang natalo duman, assuming na ejectment ang kinaso ninda dahil nga ni sa ano siya sa MTC. Oo. As in, natalo sinda po duman. Ang issue pa ano baga po sa ejectment, possession lang po. Opo. Kaya siya nagde-delve sa ownership. Ibig sabihin, igwa pa sindang sa remedyo na pwede pa sindang magsaangat nga ng kaso. So sinabi ko kanina na recovery of possession. O Yan. kaya reconveyance of property or recovery of ownership. Iyo, Ibig iyo. sabihin, yung issue na digdi po, so ownership na. Kaya po niya na i-assertan ang ownership ninda po duman. Iyo. As in, oo. kaya po niya po maghanap po niya abogado po para i-advocate ang sa indang mga kausa o ang sa indang mga jury sa korte ta po. Opo. Kung halimbawa naman, sindaan ikinaso. Aki kan ama na so an ama nakakuanin lote sa lolo niya. So aki, halimbawa sindang ikinaso na dismiss sa municipal court, inilibar ka nagkaso kontra sa inda sa RTC, parehong na dismiss. Di din problema tagana sinda ba ko? Gana po sinda. Yan, Oo, oo. nagana sinda. Tapos yung ginibo kang kontrapartido na pagbuktak nin harong duman is contempt of court. Yan. Ano Ano ang ang galang so desisyon kang korte kung sinda malanggad so ang ikinaso? galang duman. Oo. Oo, sinda Halimbawa ang halimbawa araw kan attorney, sinda so ikinaso itong so nag-apod sa to, tapos na-dismiss nga ni pareho municipal and provincial court, trial court ano. Tapos so harong ya man nakatugdok. Ano ang dapat nagibuhon na kan itong nag-apod sa to? i-assert man niya gilaray sa ownership base duman sa mga kapot niyang papel kung kumpleto man po itong papel na ito. Halimbawa, igaw mga extrajudicial settlement, igaw mga testimony of ownership and possession o iba-iba pang mga dokumento na kapot na yaon sa basyaran ninda, sa mga baul ninda. Yun. I-consolidate niya po ito as in magdulog po siya sa abogado po. Pahaliw na itong kanito 2 beses nang na peer disinda bako. Yes po. Oo, sige. O di sige tabi Attorney Jess tama station break mo na kita and pagkatapos apo dan takagiraray pakalis ka ini bodakan mga buhay. Sige, oras Pilipinas alas 11:34 an udto. An oras hatod sa Indokang. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Surf Powder.
New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at babalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Needs Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Needs Wellness Center. Ito po, si Jane ng Rasol. Anong problema ng anak mo? Nagkailan po sa kidney, tapos UTI, complication po sa baga. 3 doktor na po ang pinuntahan ko. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, dialysis po. Tapos po, narinig ko po sa radyo, kaya po pumunta ako. 3 weeks lang po, napagagaling po ito ng anak ko. Nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay niya. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa ating SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Needs Wellness Center sa inyong lugar. Ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Needs Wellness Center ay matatagpuan sa Barlina Street, Santa Cruz, Naga City. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot, maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID tip na ini hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try
Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Sa bulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Lalo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Maugma na makabalik sa trabaho, makahadit ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. 1-2 tabi ato yung kon dyan. I-antigen. Isa. Makukuha man sa na yan pagkatapos tulos. Sige. Nagprograma ako. 3 days before dapat maglarga. Sige. Nagprograma ako mapod ako giraray tabi. Sige. Okay, sige ta utupig regular ta sa mga antigen test. Okay. Attorney Jess, so primerong nag-upload giraray sa to. Pero ni igwang nakasingit naman, maapuda siya pagkatapos may nakasingit naman. So primerong nag-upload, standby ka muna tabi. Hello, good morning. Good morning, tabi. Hello po, Sir Rio. Opo, Ligaw City po. Iba naman ining caller. Opo. Sige, tabi. Sige daw. Go ahead po. Good morning po, kay Atty. Opo. May hapot lang po ako. Kan 2007 po, pigkasuhan si Papang ejectment kan sarong bangko. Sa daga, na-awarded sa iya, covered kan emancipation patent, sa sinigwang OCT. Ngunyan po, ang kaso, na-desisyonan, nadaog si Papa. 2007. Ngunyan, ang ginibukan nagkapot ng kakasaya, nag-file ng motion for reconsideration, tapos nag-appeal. Ngunyan, kanaaraman kang bangko, dinuman si Papa, nag-ibuki compromise agreement na si Papa, tatauhan ng 300,000, 700 square meter na daga, naharungan. As in, si Papa, ma-waive na kan right. So, nagpaigwa ng order na naman sa Darab na itong compromise agreement in-approve. As in, pig-modified itong desisyon. Puros ko yan 2007. Ngunyan, nag-relax na si Papa dahil na nag-buwistan daga saan aram niya baya, bako na sa iya. Kan 2019, tanagadan sa Papang 2014, kan 2019, pinadarahan kami singil sa daga na bubuisan mi na 30,000 from 2008 up to 2019. 12,000.
Bako po, 30,000 po ang bayad may. Oho, sige. From 2007 to 2019, ang alis assessor office. Binayadan niyo po ito. Ngayon, so titulo ni Papa, nag-follow up ako sa register of deeds. Nakapangaran duman, kita pa manggiraray, mayo man annotation sa likod. Nagkaigwang kaso o ano. Ganyan, na kuyang ko po, kung malaog po ito sa prescription of action, kasi po, itong order, mula itong agreement, from 2007 up to ngayon pong 2020, nasa 13 years na po, 10 years lang. Ano po masasabi ni attorney kung pwede ito sa prescription of action ilaog? Sige. Yun man lang po ito. Salamat po. Nakamonitor ka tabi sa radyo? Opo. Sige, apudan ko na si Attorney Giselle tabi, gira-ray sir ha? Opo, salamat po. Sige tabi. Ayan, standby mo na yung mga enot na nag-upload ta. Simbagunta naman ipasimbag ta naman kay Attorney Giselle itong sulete sa nag-upload. Buda so enot na nag-upload ka sa bago kita pagpundal ka programa, standby ka ta. Ikan ay priority ko pagkatapos kan simbag ni Attorney Giselle. Not unless na pang query itong sa Tagaligaw. Nagakonektar kita kay Attorney Jess na Basanta. Igod na lang kita is incorrect. Bakit ba incorrect? Ano ba? Ini man daw, joker man daw ining globe na ini. Buda ni smart. Incorrect na yung number. Attorney Giselle, ang panyero ng bayan. Attorney, hello. Yes, na-monitor ko so paguro nindo ni sir so pantulutan ko lang niya na daw na ini. Yeah. Tig-issue niya so tig-raise niya so issue kang prescription ko ma-apply da. Opo. Sabi niya nga ni nagkaigwang compromise agreement tapos inutob man po ito ni papa niya. Ang operative board man nag-comply si papa niya. Ngunyan tigsingil siya kang assessor para bayadan sa amilyar na nagkandilad na 30,000 dahil nga may mga muruso. Tapos iling niya sa ROD na kung napakancel so OCT ni papa niya as nakita niya duman, nailing niya duman na dae man da. Ngunyan tigre-raise niya da kung stop so bangko as in stop so darab dahil da na-execute. Sa sinabi niya pa nagkagawa ang compromise agreement. Ining compromise agreement saro ini sa mga modes of altering o revising yung mga final order kang mga korte as in administrative bodies. Parte kang mga administrative bodies po ang DAR o DARAB. Induman so order nga ni natalo da si papa niya, alagad kang pag-apila, nagkaigwanin nin agreement. Duman sa compromise agreement, tinaawan na sa ng 700 square meters si papa niya na homestead o home lot. Yan. Duman po, sa paghiling taman po na di nga nagbayad si papa niya kay mga amilyar. Ibig sabihin, sa part ni papa niya, na-execute na yung compromise agreement. Nagkaigo lang ng error dahil na pa-cancel yung title. Ibig sabihin, pag ang gusto niya sabihin na dahil daaraw kay ito, kumbaga, ang property sa inda pa. Paano baga po ang satuyang civil baga? May mga equity rules. Parte po diyan yung estoppel. Kung hilingon ta po yung case niya po, magkakaigawa ni estoppel sa part ni papa niya. Kasi ang bound baga po si papa niya duman. As in si papa niya po nag-comply base man po sa sinabi niya na nag-comply, naging kampante dahil nagbayad kay amilyar. Naaraman lang po ninda yung isyung yan kang tigsingil na sindata nakapangalan pa sa tax declaration sungaran ni papa niya. Yan. Kumbaga tig-allege po ninda kung pwede ninda i-nullify so 2007 order. Base nga sa prescription. I don't think so po. Daina pala. May baga po kita dyan, may doktrina po kita dyan. Estoppel. Pagkayo na doktrina kang estoppel. Commodum ex injuria sua non habere debit. No person ought to derive any advantage from his own wrong. Gari, na-diskutir ta nga na yan estoppel na several months ago. Yes po. Yan. Kumbaga, so diretso mo day mo na ehersisyo tulos. Yes po. Kumbaga stop na po sinday kasi as part sa ni papa niya, nag-comply si papa niya.
Kaya dahil man ito kay Puan talaga i-execute kasi duman sa part ni Papa niya na nag-comply. Ibig sabihin dahil nagbayad na ano lang sinda na pinabayad sinda dahil nga ni kinancel yung title. Nagkaigwang lapse sa part kang bank para kansilaran ito. Iyon. So, Kaya man baga po, ang pag-execute baga po kay mga compromise o conveyances o instruments, dahil man talaga actually kay Puan Nindo magduman sa lugar na ito as in i-deliver. Kumbaga, po kitang sabi mga tradisyo brevi mano by shorthand sa pagtaw sa nagang compromise agreement, delivered na po siya, executed. Yan, okay. Sige, I don't tabi. think so na malaog po duman so prescription. Nagkigwa lang ng lapse. Pero syempre depensa po ninda ito. Kung i-erase po ninda ang issue ito, igwas nindang right na i-erase ang issue ito. Pero under equity jurisdiction kang korte, sa inman pong korte, pwede po arog po kay natnan po. Aha, sige. Iyo. Sige, tabi, Attorney Jess, ibababa ko gira yung telepono, tibad, di gwa pa siya ning, kahaputan itong so taga-ligaw, o itong so ultimo nag-upod. Takundain naman, nakita, ma-wind up na. Habintahong kita ko niyan sa mga daga. Programang Legally Yours, GB. Yan. Buda ka subago, nag-upod man so, primero kayo inutin nag-upod. Ma-upod ngayon ako naman, pagka tapos kan station, commercial break. Kundi nainutan siya kaso tagaligaw. Itong so, ultimo piga simbaga ni Attorney Jess na Basanta. O kumudain naman, yan, may nag-upod, agiraray. Hello, good morning, Tabi. Sir, so, tagaligaw po ang nag-upod. Come again? Tagaligaw po nag-upod kanina. Sige. Ikaso ka nag-upod na sinimbag ni Attorney so ultimo, Tabi. Opo. Go ahead, Tabi. Ano po kaya, sir? Nag-research mo po ako. So, duman po sa prescription of action, ang number 1 po duman. So, upon written contract, tapos upon judgment, bali tulo po ito, nalingawan ko sa na ang prescription period po, 10 years lang. Ano po kaya ito kung pwedeng ma-avail? Yaman lang po ito, sir. Sige, ta. Halaton kung ibaba mong telepono, ha? Iyon na ini ang ultimo tangkuan. Yan na tatauanin dalan mo na sa episode na ini. So, simbag na ito na Jess, then we wind up na muna, Tabi. Medyo patapos na kita, ha? Sige. Yan. Nakamonitor man ito si Attorney Jess. Just thing, dangog ko nga nag-insist talaga ni sir na may good ang prescription. Sabi tangani po, ang prescription baga po, subject yan sa equity jurisdiction kang sa tuyang korte. Pero siya mismo baga po, sinabi niya po na nagkauyon sa bangko as in si Papa niya. As in, nagpirmahan kay compromise agreement. Tapos nagkampante si Papa niya. Dahil man tig-revoke ni Papa niya, warang action, warang operative action na revocation kang compromise agreement. Sabi tabaga po, ang delivery kang mga araw ka na conveyances, nailing duman kung ano ang action kan sa tao. Di ba po, ang tradisyo, brevi mano, by delivery of instrument, yung compromise agreement na tinawag kang bangko kay Papa niya, as in nag-comply si Papa niya duman sa 700 square meters. Sapat na po yun. As in, sa mga action ni Papa niya sa inot pa lang, na dahil pag-revoke kang compromise agreement within the period, bound po sinda bilang heirs. Pero kung gusto ninda i-insist, kumbaga, ikaw ba gabos kitang right? Ikaw ba gabos kitang remedy? Pwede po ninda yun ilatag sa korte, exercise ang sindang right, as in, question nun sa korte. Parte po yan kang pag-enrich kang sa tuyang jurisprudence. Yes, sige. Yes, Ping. May paano ako Ping na ihabol yung sige, go ahead. Yung question sa tuya kan mga nakaagi baga tungkol duman sa Bombay na nagpapa 5-6 yung duman mo baga. Sabi niya, ang question niya duman, pasimple yun sana, kung pwede da magsangat kikaso ang mga Bombay na nagpapa 5-6 na warang mga permiso. Ang issue digdi so capacity to sue. Ano ba ang general rule? Ang general rule kasi ang mga foreigner o mga foreign corporation na warang permiso para mag-prosecute ki business digdi sa Pilipinas. Ibig sabihin, wala sindang permit na mag-operate in business
warang kapasidad na mag-file kaso sa korte. Oh, yun. Yan po ang general rule, pero may Oo. exception po yan. Ang Sige. exception po, based na naman po sa estopel. Ibig sabihin, baga po, so sinabi ko kanina, commodum ex injuria sua non haberi debit, no person ought to derive any advantage from his own wrong. Mhm. Yeah. Sabi baga po, so mga nag-utang baga po, stop tinda o pinagbabawalan sila na questionon ang capacity to sue kan mga nagkakasong Bombay. Kasi once na naglaog sinda sa sarong kontrata, bound na sinda, stop na sinda para erase ang personalidad kay ning mga Bombay na ini. Oho. Para nagbaga O di, sila mag-utob sa mga napapalaman sa lay. yan. Di, may Bombay, so oral daw bagang list, madyan sa mga palad lista. Di ba? Nag-utang ka dyan. Ang general rule pala, di sila pwedeng magdemanda itong sa mga Bombay. Di sila pwedeng mag-filing action. General rule iyan, kung nga di ako binayadan ka ito, tinawadan ako. General rule, di sila pwedeng mag-aksyon, mag-filing action sa mga Bombay. Pero, may exemption. Ito sabi mo na, kumuso para utang, uminutang na duman, pwede nang filean sila ni action kang Bombay, so nag-utang. Yes, Ping. Settle dyan po sa jurisprudence na po. Kumbaga, stop ka na questionon so Bombay. capacity to sue kang sarong Bombay po. Di, iyan pala na nagbabayad sa Bombay. Hala ka mo, pwede ka mong idemanda ka mga Bombay. Pwede pala na ni Jesus Mario Joseph. Ala, tadi mo magkapano ka na ito ni Giselle. Minatago na. Ay, iyo po. Siyempre po, dahil man po kita pwede magdulag sa satuyang mga utang. Obligasyon. Bakit po yan sa satuyang civil code. Iyo. Ang kagayunan lang po kaan, pag nakabot yan sa korte, yung mga Bombay. interest, ibig sabihin so mga interest na iabot na 20% per 10 days. Palabaw. 7 days, palabaw, babawasan nito. Magiging na lang siya, legal interest na lang siya. Ibig Hababa sabihin, na. 2% per annum. Oh. Kabang porsyento per month. Oo. So, duman na sa legal na interest malaog. Yes po, P. Di pala. Talaka mo dyan. Para utang sa Bombay, sige ka mo. Di Attorney Jess, tawan takanin pagkakataon. The court now gives our resident attorney na magpaabot kan sa iyang concluding statement sa episode na ni. Go ahead, Attorney Jess. Yes, Ping. Maray na aga giraray po sa gabustang pa mga parinan nyo kasi nagpapasalamat po ako sa mga callers na po ngunyan. Tulo na nagpahayag kang sa indang mga issues kasi nagagad ki objective na kasagutan hali po sa indong lingkod. As in, tiging ganyan na po ang gabos na magpahayag po kang sa indang mga legal issues, legal concerns na gusto man matauanin dikit na pag-aadal digdi sa satuyang programang po ini. As in, naugma po ako na sa loob nin sarong oras, nag-iribanan po giraray kita. As in, next week po, magsarabay giraray po kita mag-araram, as in mag-aradal kang iba-iba tapong leye digdi po sa satuyang nasyong Pilipinas. Sa giraray po, ini po si Jess Basanta, as in, good morning po. Court now adjourned. Salamat ka sa inyong pagantabay. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.